Suara dari dalam lemari pendingin. Tahun 2014, di sebuah restoran di Georgia, pemilik baru merasa terganggu dengan suara-suara aneh dari ruang penyimpanan. Saat diperiksa, tak ada siapa-siapa, kecuali suara ketukan samar dari dalam lemari pendingin bekas. Beberapa hari kemudian, teknisi yang membongkar lemari itu menemukan sesuatu. Tulang manusia yang sudah membeku. Setelah diuji forensik, ternyata itu adalah jasad pemilik lama restoran yang hilang sejak 2009. Polisi menduga ia dikurung dan dibekukan hidup-hidup oleh rekan bisnisnya sendiri yang kini tak pernah ditemukan.